Nagosogeri umwanchu muri grebegata seni Ndizi TV asene no gosemera no genda tsokobago kwego kia chibubwatikana na kubatemero bili ito kwaliganite kurubakete guikira chinga kibune chinga kicharagira CHINSA ISANO na IBERE chebora mabuso asintundere tokomera na sembe asekerenga gyo kokumanya senchiro wengegema ngagenda tsokobagwateka kurubakete guikira chinga kibune chinga kiabariki baitu bamwana maya bagenda tsokobakweneka abanyara kwabakwe usurase chingongo ime na isko yorongo Gusii eliyoko yasakana boigo ko yareta tonyara ko batosanga amunaye aseriboa elima Abigael Nyanchama nero kwanike bura chibicha amunere ngogo chachira senchira yo boikira literana ko JOSEPHAT AMISI gwera nande sekaro getari getambe tonyare ko batosanga amunaye nganyare ko bagwataka kurwa kete gwikira CHINSA bonechi Namange agendrete kubaga guateka ase county ya Kisii na boigo ase county Nyamira na boigo chinsemo aho chiri chigendete kuba chigo etana na orogongo ororwa Gusii igati yabo okubeka SAE kwa omuswada boko imokia ekerengo yechiro ya Nyamira gose chiri akeroka koba municipality engana iyo yanyara koba kogendera ase IBERE chinene chi county ya Nyamira ajamana yanda mange na kwali gatunyara kabato kusanga muna hinyora boigo nabo oko yabwati aya gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News nabo gwetera se website yetu www.ndizitv.net rindo nyara koba ngoko bwati aya amane mbere menge etogana tokobato kwali ganira kurume ya egata sene Ndizi TV AMAYIA CHINSA ISANO na IBERE senchira Yobwenga kegima niga guchakorwa se county ya Nyamira seritukolia lero omugabano we county ya Nyamira Amos Nyalibo anyara kobaga kubika SAE omuswada bwoko imokia ekerengo gechiro ya keroka koba municipality ayango bwatakana nege ikaro kya bene kikenyara kobage korangeriwa gochia se ebunge eyo ya Nyamira se aba MC selibo elimo banyare takoba gwetia omuswado yo nago itaberana asobwa mabuna municipality gose echire ya keroka nyara kobe ko imukiwa nakoba municipality aniga chire magega yoko ngusana na okonene anene kumubaga gatiye county ya Nyamira na bwe county ya Kisii asebwe chi county echo chigoteba inga ekengase gosense mo ye chiro eyo ya keroka nigera se county ya Nyamira na bwe ekengase kende kere ase county ya Nyamira gose na Kisii yabo igonigo omugabano yatebire inga egetambo kire kinge chikobe kwene kyabuna obokoreri ubuya bwechiro eyo bwanyare kwabo gwikira nagati yabo okwagacho anene kwebibanda bya ekerero ntabo igo chipara korosibwa obugatakati bwa omochi oyokeroka asekerega kyo kwanekya una omochi onyare kobo kwegendereria senchira yobekirano. It is with this great pleasure and honor that I have signed a historic charter for elevation of Keroka to a municipality, then forwarded to the county assembly. Their recommendations were based on Keroka's centrality to neighboring urban areas, its robust connectivity and transportation infrastructure, a population of 107,922,000 that exceeds the 50,000 threshold under the Act. Immediately engaged with the Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development through Kisii program to assess projects for the Keroka municipality. A team from the ministry will be in Keroka tomorrow. Ato tigarete ime ye county Nyamira anene ngana nabo igohera chikoba geko bwato kwa korwa sobotererwe county ya Kisii chinga kibange bagotanga onye ensemo ya omochi oyokeroka kole ase county ya Kisii na kigose
oboteneri bwe county iyo noboro bachikobo kwenekia igoro yoboteneri gose kwimukiwe kerengo kia omochie gose chiri iyo ya keroko koba municipality me county Nyamira boigo nigo serikali ye county ya Nyamira ise oboteneri umugavana Amos Nyaribo yanyareko boiko baenekeria abamenyi ba ensemo iyo ngane chikoba gegosira chinyunka chiria chibwate amaganyo helio abana abo banyara ko bagweta amatemu abo yekerasi kia 5 na 3 umweko nyata ko bagweta ngabanyara ko bakwenyera amabagana ko gendera amone chisemi go kwana chingaki chogoena na ogosira wechi basari gweterasi chibesa na bayigo amagani ochiase abana gwetani achimibira abanyara ko bakora buya nigo bono abarai abanyara ko bakurwa eira yabo gati yabo no mu MCA wegodi ya arigo manyambega giseso iboyigo nyare ko baga kuri ira ya bene buna serikali ya county Nyamira ni chikobe kubaterana amona baiboli balia batariko bakwenyara na abana boigo bali bagere ko bakora buya helio kwenekia buna banyare ko bako basire ndi banyare ko bawikerene chindoto chiabo chichisemi anane chinga kichia mutwe. Wanafunzi mkienda kwa shule msome vizuri na mkikuwa na shida yote no ntu aba msena abogo totebi toikire governor teko babyeyo abaibori ba minto moche mubwate chikura tari gokonya governor weka bati mubwate chikura na abana babwate chikura na ande mubatebi asiba kwenda chiskuru basome buya baete teko babyeyo because we expect our next politicians, our next teachers, doctors, lawyers from your students. The students togo sukamotwe ni gobono abarai korwa se orogongo gose mense ya Kenya banyare ko bagweso kiana ko mogikeria omokonyi bo morai gwense rigadi gashagwa se bagoteba ni gobono agenze ko baga kugikeria obokoreri bwa ekegambero iyo ere mamincha yelichi ko bakorawa amono mobunge we constituency ya Ugenya David Ochieng nigo anyare ko bakomomochari gadi aseketambukero yoko watora elieta yo mogo somo oyo mobwa banachi ebina tenene nagoteba nganigo anyara ko baga kogenda osanya to ko bakogenda mamincha anene chinga kende to ko baga kotuara ekina kiaye omokonyi bumurai oyo bwensa seboigo atebire nonya nabona agenda to ko baga kobate siobo kolari bwa serikali kolende chinsemo chiroro serikali agenda to ko bage kogenda mamincha nelichi ko gatiabo kwenekia buna yanyadire ko bage kubeka gose kuimukia amaberera no kongusana okonene ukogenda kobago korekana gati ya serikali anene system executive na bigo bokoreri bwebigambiro sirita dia judiciary. So there's a lot of different dates. We erode confidence of the public when we start naming individual judges in our rallies and public appearances. Our judges are not elected. Our judges don't have a platform where they will defend themselves. I want to request the president and we the deputy president and all of us in Kenya Kwanza on fighting corruption judiciary. I'm with you, but let's not go on a mob lynch spree where we name judges in a public rally. He has no place to defend herself or himself. Where will she go? Where will he go? Let us do this corruption eradication methodically. Henigago chamaga ya mukonyi umure wense goteba ngalitko lia lamisi wike nanyare koba gago ikirana se ekigambiro naboigo kobeka appeal igoro yokoenekia una omunachi ebina uyo nyale kobaga koroswa sobokari bwaye bwakali tuko ase ensemo ya judicial togo skamotwe nigo toko enekeri wabuna aba menyigo se abakori emiremo kurwa ase omugondo bo chitugo kurwa ase ensemo ya muige imeye constituency ya Laikipia ni wanyere ko bagwe sokina ko bolia serikali egendere ko bage kwayerera no botuki nakoneke bunanyale ko be ko babeka biara abakagerwa habwo banyere ko bagwikirana ase omugondo yo bogotuga chitugo nabo igo koiba chitugo chiombe gwetania chimi IBERE bagokwana nigo batabire ise wiki IBERE bono nigo anene obosagani na aboigo boiwe chitugo wanyara ko bokonekiwa asenseme yo engana yanyare ko bagikoirera asarenene ochiase abatugi habono bagende to bakomenya amono bwo boigo nigo baborire serikali gwetera se wizara yo bulendi bwaime nyare ko bakonekia buna yanyare ko bagoikarana asenseme yo na gochaka gukora obunyabi bwa bene likoenekia buna nyare ko bagikoirania obotoereru obonyare ko bokorokana semya kemenge yenyare ko bagigweta
Kwa hivyo tunaomba tu hawa viongozi sana sana area ya Samburu ambaye wanaweza kuongea na wazee wao, kuongea nao wa vijana waweze kurudisha hizo mang'ombe, sababu inatuweka gharama juu ya ile hata imepotea, inaendelea kuzidisha gharama ya serikali. Kuna ng'ombe nyingine tumepata zimepigwa risasi na imebaki msituni, labda imekuliwa na mnyama ama watu. Kwa hivyo hiyo yote ni hasara. Asengana erengete oburemi anerwe kemerigie kawa bono nigo abaremi abo barachikoba kwenyorera engeria yakera omotinyi yishiringi emeronge 53 kera ase kiro yerigesa eriorie kemerigie kawa anene gochakera ase omotinyi ogocha yankorengana na omuriki bwa ebyombe gose cooperative Patrick Kilemia uyu nyarata kobaga goikera na usu nyara kobaga goikera ase ensemo eria ase ensemo eria ase county ya Bungoma chinga kibono ariko nyara kobaga koena na obosemia igore chinchira abaremi abo barachikoba koire rikwene kinga banyara koba komenta ekerengo kirigesa ase county eyo nenga nabo igo nyara koba igosirwa nagati ya abarai kurwa ase county eyo ya Bungoma gati yabo omugabano be county ya Bungoma Keni Lusaka oyibo igo nyara kobaga guchengera na kokera engana eyo yo komenta ekerengo kia engalia ase kemerikyo asate bire bono nigo kira chikoba gosengalia ira chikoba gosira obokarirwa kira lituko gochia asabale bino nyarabo niganyara kobaga kuboria ebyombe gose cooperative chinyara koba chigotumia chinchera chinde tobauti echiogwakana abalemi engere yabo goetania koba chibesa chiabo asokoboko engana yaire obwibi na abange babalemi kuguro chibesa chiabo chinga kianene bakaendete koba kwenyorera engere yabo yerigasalie kawakera omutienyi market intelligence, lakini ile tukienda kwa soko tupate hii kahawa yako imeuzwa 150 ama 120 ama 180, ile tofauti ya ile pesa ulipatiwa na hii tumeuza, sisi tutarudi naye tena hapa. Kama vile wakulima wa mayani wanaendanga wanasema what is the bonus, sisi tunashare pesa yenu kama bonus payment for the coffee you supply. Mambo ya kutoa pesa cash tusimamishe, so that money iende directly kwa account ya wakulima ama M-Pesa, because hii cartels ndio wanafanya mpango ya kuiba pesa ya wakulima. Tutoke mlima tuteremuke Bungoma, watu wa Siaya, watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, watu wa Busia wakutane tu. Ime county ya Makueni nigo bono betereribwa serikali eyo iseyo mugavana Mutula Kilonzo Junior yanyere kobage kubaterana mone kiombe kia rural electrification riwino energy corporation elinde kobeka okobwatana kwa bene asekerenga yokonekia unabamenyi abange me county eyo ya Makueni banyare koba bakoerna no goseba konyara koba bakonyora chinguru cyomurero gose estima bakwana ali tkolya lero asokobwatana okokonyara kobago kubaleta bene abatereri be county ya Makueni nabo igo abatereri abanene bekiombe kyo iseyo mosiyo bweke ombe ekyo ase Dr. Rose Mukalama bonanyara koba kwenekia bunakobwaterana okoni gokore ase obuya bwabamenyi be county eyo ya Makueni nonya naboni igo mo governor oyo Mutula Kilonzo Junior nyara koba gakogokera okobwatana okokwa bene asatabire bono nigo abange babamenyi barachikoba kwenyorera chinguru chiestima echichanyare koba chikobora ase county yo ase miaka menge yanyara kwa wegeweta. Leo hii tuko hapa county ya Makueni ili kufanya partnership katika project implementation zetu katika sehemu hii, na hizi miradi ambayo tunafanya katika Makueni County ni miradi ya kueneza umeme mashinani, na tunaeneza umeme mashinani tukitumia the usual electrification of power lines, na pia tunatumia renewable energy. Tuweze kuweka sahihi mkataba ambao utatukubalia kwanza, tuongeze kitita ya pesa ambacho tunakitumia. Cha pili, tufanye kitu kinaitwa advocacy ambacho wanataka kujifanya ili wananchi wahamasishwe kuhusu umeme. Tatu,
wako na mpango ambao maalum ambao utatusaidia sana katika kuweza kuhakikisha kwamba tunatumia sola katika mabawa yetu, na mpango huo tunataka tuutie sahihi ili katika mabawa ambayo tutafanya mwaka huu tuwe tunafanya mpango nao ili wahakikishe kwamba watu wanatumia sola badala ya stima, kwa sababu stima imetusumbua sana. Ya mwisho ni kuhakikisha kwamba mimi kama gavana ninapata ripoti. Kuna magega ya county gose ebunge county ya Kiambu goetia maonchorerio yale gochikobaga goikiranigwa ase sector yechindemero bono nigo emiaka goetania etano bono amachiko ayataranyara kobaga goikiranigwa boikiranu anene gochia sabagoli nabaonia bechindemero me county eyo kobatekana nagati yaba MCB county eyo niwateberenga amachiko yanyara tokoba gwetwa bena sebunge yo omwaka wechirubere na emerongo etano ne na goikira boniga saba jumbe gosaba MCA abanyare ko bagoikira na se bunge eyas chintunde cyo bataranyara ko bakoroto tabeno goikira gwa kwa amachiko ayo gati aba MCA abanyare ko bako gwato kachingwana cyabo nigo batebire chinga kibono baranyare ko bakoiranira ebikaro byabo somotenyoyo ngana yabentangani no kwenekia buna abanyare ko bakorigerera buya amachiko ayo herinde kwenekia buna obugori no bone bechimbendemero imeye county ya Kiambu banyare ko babo kubwatia amachiko ben hayanyaleta kwa bagwetiwa amone bunge ye county eyo ya Kiambu. Sheria ililetwa katika mwaka wa 2016 wakati wa Governor Kabogo. Hapo ndipo alipitisha kwamba mashamba ambayo ni ya freehold, ile ambayo tunajua kwamba haifai kuwa na kulipiwa kodi yote, wakaweka kwenye finance bill ya hiyo siku, wakasema mashamba yetu ya Kiambu iwe nalipiwa kodi. Na hiyo finance bill imekaa hapo miaka hiyo yote. Wale magavana ambao walikuwepo wakaona ni vizuri watazame watu wao ambao waliwasaidia kuingia kwenye vile viti. Lakini tunaona sasa hivi yule gavana ambaye yuko wakati huu na wale MMC ambao wako bunge sasa hivi hawajali maisha ya binadamu ambao waliwachagua, kwa sababu walikuwa na wakati mzuri wa kuweza kupitisha ama kubadilisha kipengele kile kinaposema ya kwamba mashamba ya freehold isilipiwe kodi. Hata kama italipiwa kodi, isilipishwe vile tunavyoona tukiingia katika maofisi ya county. Ile kodi iko juu zaidi. Hii sheria inasema ya kwamba lazima ulipe rates for freehold land, na hiyo kitu inafinyiria wale wamama wakongwe ambao wako na agricultural land huku mashinani, ya kwamba akikuja kugawanya shamba ili apatie watoto wake mashamba anatozwa kodi ambayo iko backdated to 2016. Kwa hivyo anaiti Mwancho murigaria yengati ya mange togende tokobato kwariganira kurwa semesa ya ito yamaya kolende gwetera semitanda ito ndoche mbararo bagende tokobato bwate na kwenekia buna banyara ko bagweseme na kwemanya ase AMAYIA ase CHINSA ISANO na IBERE cyabo no mubasogati yabo eno kumochere kurwa CHINSA mo cyisebania boda hagoteba ngampye mora getaseni Ndizi TV asoko gendera ko ba mo gutumanya mange nganyare ko bagwateka SFC ba mongare kurwa CHINSA mo cyanya kwana mia constituency yanya alibari chacha gotabangano nde tunde in nabago Dolphin Mura korwa nera gotabangano nde ime AMAYIA omubaso obona ingati yabali abange bagenda tokabago tobwatia wetera semitandao ito ya Facebook Ndizi TV News digital nyura boigono tore YouTube buna Ndizi TV News wetera se website ito nabago tonyera buna www.ndizitv.net buna enchire yamo yokwene kia buna kwanyara ko bogotomali boliriago nabige birengeri byao igoro yemero belio itogene tokabato kwariganiga kurwa asigetaseni Ndizi TV Abigael Nyanchama nero nyara ko kwenekia buna chibicha mulelio gichago chira senchera yobo ikera nwilitirane ngoro kwa JOSEPHAT AMISI nako kaniro buligelio bya bwembero belio ime Ndizi TV naboigo komera na tole CHINSA ikomya so komanya yamana yanda mange ngagena tokabaga wateka kurwa semesa yaito yamayotware omubasomu yana boigo buligelio bya bwembero belio eyo ekobwatia.